Murphy, provincial of the New England province. Rafael, can you tell us a little bit about your province and also your experience here in this meeting? Nazywam się Rafał Popystyński, jestem wizytatorem prowincji Nowej Anglii, prowincji amerykańskiej. No i w języku polskim pozdrawiam wszystkich konfratrów rozsianych po całym świecie, którzy mówią w języku polskim. Pozdrawiam ze spotkania wizytatorów, które odbywa się właśnie w tych dniach w Nowym Jorku na Uniwersytecie St. John's. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Szczęść Boże w waszej pracy.